بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، وسلم تسليما كثيرا مزيدا ما تعاقب الليل والنهار. أما بعد أيها الإخوة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ما زلنا في متابعة هذه المذاكرة وهذه المدارسة حول هذه الجماعة، جماعة التبليغ، بهذا العنوان: أقوال علماء السلف في جماعة التبليغ. وسبق أن أخذنا جزءا من هذه الأقوال، ومنهم شيخ الإسلام ابن تيمية رحمه الله تعالى موقفه من دعوة الجهمية والرافضة، ورأينا ماذا حكم في هذه الدعوة. وكذلك قول الشيخ عبد العزيز بن باز رحمه الله تعالى في هذه الجماعة، جماعة التبليغ. وكذلك قول العلامة فقيه الزمان شيخ محمد بن صالح العثيمين، ورأينا موقفه وقوله وجوابه حول هذه الجماعة، جماعة التبليغ. والآن نواصل هذا الدرس مع الشيخ محمد ناصر الدين الألباني رحمه الله تعالى محدث العصر، ثم نتابع الشيخ صالح فوزان الفوزان، ثم نؤخر ونختم الدرس برأي الشيخ مقبل بن هادي الوادعي اليمني رحمة الله على الجميع. رجت تبارك وتعالى إن جولين الله صلى الله عليه وآله وسلم misalmini o salminago islam ɗen hande wirnanaki en e ndeɗo jonde ko jooɗi ɗen ko jangidugol ndaarida konngudi ɓeɗo karamokoɓe ɓe tawata yimɓe ɓen hino yondinori faaminorgol ɓe wallitorgol faamuji maɓɓe ɗin ka diina faamugol tinnare ɓeɗo yimɓe ɓe tawata mortike lundike sunna e mortande yani e bida'a, wondude e daranagol tinnare wallitagol diina ko honnu woni mawqif ɓe karamokoɓe e tinnare ɓeɗo yimɓe mortiɓe. En yii cheikhul islam ibnu taymiyata rahimahullah kam jallat 17 e majmu'ul fatawa on ko honnum ɓe maaki e da'wa omo oɗo jahmiya e rafida nodduno ɓeɗo heferaɓe addi ka islam ɓe makuno kamɓe ko ɗum hayrum ɓuri moƴƴude min an yakunu kuffaran. donc e yi darande maɓɓe nden e da'wa ɓen ɗon yimɓe ɓe tawata lurraka siko yimɓe bida'a, ko lurrako siko heferaɓe. alkhilafu fi kufrihim la fi bid'iyatihim, ma'a hadha qala amaluhum hadha khayr. en yi ɗum ka en ari ka cheikh abdul aziz bun baz en yii ko honnum ɓe maake jama'atu tabligh ɓeɓe ɓe wuuridi ɗo ɓe yewti salbiyatuji faljereji ɗi ɓe jogii, ɓe yewti ko ɓe haani waɗude, ɓe sappini ko homɓe haani yaltidude maɓɓe, ɓe wowni ɓe haana yaadude maɓɓe ɓen. ɗum kadi en yii ka ɓe haɗaali yaltidugol e maɓɓe few, ɓe newnaali few, ɓe waɗu tafsil. ɓe maakaali kadi mo wowlaali ko ɓe wooli ɗon kon e maɓɓe o yaltii sunna. ɗum ko sukaaɓen suusata ɗum. en faamude jooni en arii ka cheikh ibnu usaymin en yii no ɓe maakiri kamɓe kadi darande maɓɓe jamaatu tabligh. ɓe yewti faljereji maɓɓe ɗi ɓe yiiri ɓe ɗin, ɓe faljitiiɓe ɗin, ɓe waɗaniiɓe laaɓal reedu, ɓe waɗaniiɓe wasuyeeji, ɓe holli tinnare maɓɓe nden no mari batte feeñuɗo fof no renti ɗum. ko ɗum ɗon ɓe yewti kamɓe kadi ɓe maakaali mo wowlaali konko ɓe wowli ɗon, ma mo wowli ko lundi ko ɓe wowli ɗon kon o yaltay sunna. kamɓe kadi en naniraali ɓe ɗum ɗon kaa cheikhul albani e hinoɓe hoore ga'iɗin e oɗo asr ka sunna ko cheikh ibnu baz, cheikhul albani, cheikh usaymin. ko heddi kon fof koko jangi e juuɗe ɓe woni etade ƴawa, kono ko ɓeɗo ni hooreje ɗum. konngudi ɓeɗo ɗin noon mo ari ley lundike ɗiɗo haray ko lundagol karamo ko mum wi'ete. fahimna? tawno ngo lundoto karamo ko makko jamma o hara koye dalil ɓurɗo ka karamo ko makko joginoɗon o jogi. amma cheikhul allama almuhaddis muhammad nasiruddin al albani ɓe yewti e deftere ɓe innata fatawal imariya ko ɗon egga. ɓe landama su'al no laaɓi koy
ma ra'yukum fi jama'ati tabligh ra'yukum ono faamu moɗon e jama'atu tablighi ko honɗum ko ɗum kadi ɓe yewtata ɗo landangal no laba ha ma ra'yukum fi jama'ati tabligh ɓe yewtay e ra'yahu fi jama'ati tablighi joni nanin ɗum hal yajuzu li talibil ilm eneno dagano ɗaɓɓowo gandal aw gayrihi an yahruja ma'ahum nde o yaltidata e maɓɓe bi da'awa ad-da'wati ila llahi wi'ugol men yahay woni men noddana joomi meɗen ka ɗum sellata ka faamu moɗon cheikh kon no faamuɗo ɓe yetoton nde jollaɓo ɓe maaki kamɓe cheikhul albaniyu rahimahullahu ta'ala ko hollata en ñaawugol ɓe ngol ko feere woni mahade mum e tinnaare e yi'a jooɗi konnguɗi ɗin sertay ka tinnaare landi wo peheɗen fottata ɗon peheɗen fotti wo e nassu en nani si cheikh usaymin landama kon ɗum woni ñaawoore julde fana ko waɗɗede ka ko yiɗede on ɗum ɓennata cheikhul islam si landama ɗum honɗum ɓe wiyata cheikhul albani si landama ɗum honɗum wiyata kon ɗum haɗa ɓe lurra ɗo ko ɓay nassuno ɗo si nassu ala hey ka tinnaare waali o lurrata ka tinnaare noon lurra o goto ñiñataɗo goɗɗo goto fof ko ala ra'yihi wajiti haadihi woni wowlirde en nanata kadi hiɓe inna man lam yaqul bi qawli man khalafa qawli fa huwa kada wa kada ɗum ala jangen ha gayni en nani ɓe maaki jawab min albaniyu komi mari feere jama tabligh jama'atu tablighi la taqumu ala manhaji kitabillahi wa sunnati rasulihi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam da'wa maɓɓe on mahake dow deftere allahu ne e sunnat nelaɗo alayhi salatu wassalam wama kana alayhi salafuna salih ɓe mahake kadi eko yawtuɓe moƴƴunoɓe ɓe mahunoko da'wa o wa ida kana al amru kadhalika si tawi tabiti ko ɗum ɗon woni ko ɓe andira fala yajuzu al khuruju ma'ahu sellata yaltidugol e maɓɓe few ayi cheikh ibnu baz makuno sellata yaltidugol e maɓɓe siwana cheikhul albani ɓe maki sellata yaltidugol e maɓɓe few ko ɓay nassu ala si nassu no woduno gotol ɓe wolayno holli ko tinnaare ni jokki tinnaare malurre kamɓe ɓe maki sellata few li annahu yunafi manhajana ko ɓe jokki kon no sherti e manhaju men on fi tablighina li manhaji salafi salih no wonɗen noddirande no yettina da'wa salafu o no lurri fa fi sabili da'wa ila llahi fa fi sabili ad-da'wa ka noddangol ila llahi yakhruju al-alimu ɓe maki ara nun ɗum siko joomi men wona noddanede ko gando yaltata yaha nodda ɗum wona mo janga go'o heɗoɗe moƴƴa amma alladina yakhrujuna ma'ahum amma non ɓe wonɓe yaltidude jama'atu tabligh fa haula'i ɓeɗo wajibuhum ko waɗɗiɓe kon na yaltidugol e jama'atu tabligh an yalzamu biladahum koɓe tabitu ka leydi maɓɓe wa an yatadarasu l ilma ɓe jangataw gandal ngal fi masajidihim ka julirɗe maɓɓe ha ɓe heɓa gandal ngal hatta yatakharraja minhum ulama ha ɓe heɓay mum janguɓe ɓen ɗon noon si ɓe yalta hiɓe jangi yaqumuna bi dawrihim fi da'wati ila llahi noon en faami kamɓe faamu maɓɓe no ɓe yaari noon koye ɓe janguta o haa ɓe heɓa gandal jonngal ɓe yalta noon wondude gandal ngal amma yaltugol nodda janga ko ɗon woni ayiɓe o wa ma dama al amru kadhalika si tawi ko noon woniri fala talibil ilmi idan no waɗɗi talibul ilm an yad'uwa haula'i fi aqri darihim yo nodduɓe o noddata ɓen ka nder galle maɓɓe ila ta'allumi alkitabi wassunna yo noddu ɓen ɗon tawa janngugol qur'ana e sunna wa da'watu nnasi ilayha o nodda kadi yimɓe ɓen e janngugol qur'ana e sunna ko ɗo woni bi mana mabda'u da'wa o kamɓe ko ni ɓe faami wa hum ya'ni ɓe arti ɓe maake jama'atu tabligh la ya'nuna bi da'wati ila alkitabi wassunna ɓe hittina fi noddugol ka deftere e ka sunna ɓen famde konngol cheikhul albani ɗin ka mabda in am wona ɗum woni ko ɓe mahi e muɗum
bal innahum jama'atu tabligh ya'tabiruna hadhihi da'wa kamɓe hiɓe faami si neɗɗo o wi koye kitabe sunna tun noddata on ɗon da'wa mufarriqa ko feccowo jama on non sendowo yimɓe ɓe kamɓe ɓe faami ɗum wo jama'atu tabligh no faami si neɗɗo wi koye qur'ana e sunna tun noddata o saaka yimɓe ɓe en faamude wowa ɓeɗo jama'atu tabligh hiɓe faami ɗum ɗo saaka yimɓe ɓe mufarriqa walidhalika ko sabu ɗum fahum asbahu ma yakununa bi jama'ati l-ikhwani l-muslimin wo jama'atu tabligh ko ɓuri ɓattade e nandude ko ikhwanu l-muslimin ko ɓen ɓe ɓuri nandude fahum yaquluna hiɓe inna da'watahum noddanu maɓɓe nu qa'ima ko ndu darindu ala l-kitabi wa sunna ko ɗum ɓe woni hiwrade wali kawni hadha mujarrad kalamu hollugol ɗum ɗo ko haala tum fahum la aqidata tajma'uhum ɓe ala aqida goto moɓuɗo ɓe ikhwanul muslimin wo e jama tabligh fa hadha ma turudi wo a taway o nder to a taway goɗɗo e maɓɓe hara ko hoorejo e maɓɓe hara ko ma turudi ko aqida o fiɓi wa hadha ash'ari tawa to goɗɗo ko ash'ariyankejo wa hadha sufi tawa nder to goɗɗo hara ko sufijo wa hadha la madhhaba lahu a taway to mo ala madhhabu few harano e nder maɓɓe kamɓe hiɓe mooɓi fof en faamude cheikhul albani kon mako de kon zalika wo li anna da'wahum noddandu maɓɓe ndu qa'imatun ko ndu darindu ala mabda'in kattil jammi summa saqif faami o ibara wo da'wa ikhwanul muslimina on e da'wa jama'atu tabligh on ko sertiri e da'wa ulama'u salafu on wo ko sendiɗi ɓeeɗa ɗiɗo ko mahi ko wi'ugol kattil mooɓu jammi mooɓu si heɓi ke ɓuyi on say noon saqif sellina piɓe ɗen wo da'watu salaf kañum ko mahi koyo sellu ken taw si a ken koko selli kon ardirta ko ɗum noddirte ko ɗum ɗo wo sendi ɓe maaki ko ɓayɓeɗo no mahi kattil jammi summa saqif woni mooɓu summa sellina laɓɓina seɗa noon wowal haqiqatu annahu la thaqafata indahum woɓe ɓe ala pinal fus faqad marra alayhim akthar min nisfi qarn woɓe wuuri ɓuri duuɓi 50 min alzaman ma nabaga fihim alimun ha hande yaali ganndo e maɓɓe en faamude cheikhul albani woɓe yanaka ganndo wowa amma nahnu wo amma enen yimɓe sunna salafiyun wo fana ɓuulu enen ko wiyete ko liddu ko ɓe wi ko saqif summa jammia selli non mooɓa ko selli ko wona mooɓu non sellina ko mooɓuɗa ko wo ko ɗo ɓe serti faamu ɗon faamude kawan ala faamude ɗo jon ko konngudi maɓɓe ɗi fof wonde ngaddude walli nen goy nane ɓe maaki hatta yakuna tajammu'u ala asasin mabda e dow bindere mahinde la khilafa fihi yo taw ko mooɓotoɗen e mum kon e lurra e mu'um ka finde wo kono sen mooɓi sertuɓe finde e wi'i en mooɓotoɗon ko finde sertinenen sendata en jooni ko ɗum si ɓe jaɓayo yaltide maɓɓe fahimna wo fa da'watu jama'atu tablighi cheikhul albani ɓe maaki da'wa jama'atu tablighi on ko sufiya asriya ko suufiyankoɓe e oɗo asr laawol maɓɓe ngol ka tariqatu tarbiya ko suufiya ɓe jogii needi mum ndi tad'u ila al akhlaq ko jikkuji ɗin ɓe hittini yo moƴƴu amma islahu aqaidil mujtama amma moƴƴingol fiɓe jama o fahum la yuharrikuna sakinan ɓe dillinta ɗon ko deeƴi woni ɓe dasata ko ngi daasi ngi walli woni la yuharrikuna sakinan ɓe dunca e mum fus fahimna ɓe makili anna hada bi zamihim e faamu maɓɓe ngun yufarriqu ɗum ɗo senda yimɓe ɓen sinnama ma aqida on sella wo waqad jarat bayna al akh dogi hakkunde siɓɓe wiyeteɗo saadul husayn wa bayna ra'isi jama'ati tabligh e hakkunde hoorejo jama'atu tabligh fil hind aw fil pakistan ma nokkugo e mum murasalatu nelanɗe noddidiranɗe windiranɗe leetere wota bayyana min ha feeñuno e nden yewtere maɓɓe annahum yuqirruna tawassula wal istighatha ɓe ñinni jokkorgol nelaɗo e faaborgol mayɗo faamude wo faami ke ɗum ɗon e yewtere ɓenɗon ɗiɗo nden oɗa ari yottinani ɗum ɓeega
wondema o faami ɗum e ko yewtide e hooreje jama'atu tabligh kon wondema hiɓe dagini attawassul wal istighatha woni bil ashiya wa bil makhluqin wa ashiya kathira piiji ɗuɗuɗi min hadha al qabil e ko yaadi e ɗum wa yatlubuna min afradihim hiɓe ɗaɓɓira kadi goto goto e maɓɓe an yubayi'u nde yeeyodirta e maɓɓe ala arba'i turuqin e dow laawi nayi wo jama tabligh laawi nayi no mooɓi ɓe wo minha at-tariqatu naqshabandiya wo hiɓe mari finde ɗum fa kullu tablighi wono hanani kala tablighi yankejo yambagi an yubaya ala hadha al asas wono landi ma o yeeyondire o jaɓa tawtude nde ɗo finde en famude cheikhul albani ko faami ko nge maɓɓe ɓe maki wa qad yasalu sa'ilun wonde mi gayni noon wowlude ɗum ɗo no gasa landotoɗo landito inna anna hadhihi l jamaa ngal ɗo oɗo jama e aada wattini sabi sababi juhudi afradiha sabu tinnare yoga e oɗo jama tabligh alkathiru min annasi ila allah buyɗe maɓɓe noddi yimɓe ɓen natti ka joomi men sabu tinnare jama on ene ɗum ɗo fof ko mere bal wa rubbama aslama ala aydihim unasun min gayri lmuslimin wono gasa goɗɗo wi'a hay heferaɓe jebbilike juuɗe ɓe harana julɓe ɗum afalaysa hadha kafin wono gasa wi o wi'a cheikhul albani ɗe golle maɓɓe ɗo yonaali fi jawasi lkhuruji ma'ahum ɗum ɗon yonata ko dagoro yaltidugol e maɓɓe ngol wal musharakatu e hawtidugol e maɓɓe fima yad'una ilayhi ɗum ko ɓe noddata e muɗum ɗum ɗo yonata ko holla ɗen wawi yaltidude e maɓɓe en faami landal ngal ɓe gandi ɓe ñaawiɓe ko ɓen faami kon haa ɓe gayni ɓen ɗino gasa goɗɗo lando ɓe no mari sabu ɓe mari batte yimɓe feewi e juuɗe maɓɓe bal yimɓe tuubi e juuɗe maɓɓe ɗum ɗon wawata newnude yaltidugol e maɓɓe ngol cheikhul albani ɓe maaki fana ɓuuluɗen ɓeydanamo wi'e ɓe landi ko landete ɓe jaabi wo inna hadihi l kalimat ɗiɗo konnguɗi naarifu ha hiɗen andiɗi wa nasmau ha hiɗen nanaɗi kathiran wa naarifu ha hiɗen andiɗi kadi mina suufiya e suufiyankoɓɓe wono wiigol kaari no wakkilino mari batte ko nande mum wo wona batte on himmi ko sellugol batte on ɓe maaki fa masalan yakunu hunaka cheikhun aqidatuhu fasida woɗen wawi heɓude ɗo karmokojo mo tawta finde mum ko bonɗum poɓuɗum wala yarifu shay'an min assunna hara o anda fuule e sunna bal wa yakulu amwala annasi bilbatil hara kadi ko ñamiro jawle yimɓe ɓen meere wa ma dhalika fa kathirun min alfussaqi ko ɓuri ɗuɗude e fasiki ɓen yatubuna ala yadayhi ɓe ara ɓe tuuba e juuɗe o ɓe jebbilo e juuɗe o ɓe maaki kamɓe cheikhul albani ɗe golle jama'atu tabligh ɗo yonaali ko dallinore ha newne yaltidugol e maɓɓe few kamɓe cheikh ibnu bas ɓe fotti ɗo na kamɓe cheikh usaymin ɓe fotti ɗo na ɓe lurri ka e joni ko hombo ɓe suusuɗen tukkude ɗo hombo hay e goto ɓe maaki fa kullu jama'atin kala jama tad'u mono nodda ila khairin faade moƴƴere la budda feere wo ala an yakuna lahum tab'un ma ɓe heɓa jokkoɓe walakin nahnu enen nanduru ko ndaareten ila samimi ko faade e nenni nin finde nden enen ko finde nden ndaareten na ko na noddede kon ko nooteteko finde nden ila madha yad'una ɓe koye honɗum won noddude wo ko ɗum ndaareten hal yad'una ila ittiba'i kitabillah wa hadithi rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam wa aqidati salafi salih ene kaka qur'ana kaka sunna kaka aqidatu salaf ɓe woni noddude kakoye honɗum wa adamu ta'assubi e angal jiwngal ngol lil madahibi madhabuji ɗi wattiba'i sunna e jokkugol sunna haythuma kanat kala ka o laati wa ma'a man kanat e kala mo o laatodi koye ɗum ɗo woni noddude kakoye goɗɗum ngo si tawi koye ɗum ɗon en jaɓay si tawi wona ɗum en jaɓata yaltide e maɓɓe awa non jamatu tablighi e ko ɓe feññini ɗo kon wona e ɗum woni noddude awa mahagol ɗon newnatake yaltidugol e maɓɓe few ka famali newnaka fa jama'atu tablighi ey wo laysa lahum manhajun ilmi ɓe ala lawol gandal ɓe janga fiw ɗon haramɓe ɓen sala wino ɗum cheikh ibne bas yewtuno ɗum cheikh usaymin yewtuno ɗum
cheikhul albani watti ɗon ka ɓe janga few ɓe to noon wasino ɓe jangu ka awa ɓeɗo ɓe maaki cheikhul albani wa innama manhajuhum laawol jamaatu tablighugol kamɓe wo hasbal makani hiɓe wa'i embere nokku kaɓe woni wo alladi yujaduna fihi fa hum yatalawwanuna bi kulli lawnin hiɓe wayloro kala waylande kaɓe kippi wo kono ɗon wayi woɓe wa'ata hiɓe waywa dooño ɓe ala finde ɓe ala manhaji ɓe ala laawo si ɓe ari ɓe tawi on ɗon no wawɗon wo ko noon ɓe wa'ata wo ko noon jamaatu tablighi waɗi ko ɗum hatta ɓe newnayo ɓe jokke cheikhul albani yewtaali ɗo moƴƴere jamaatu tablighi ka na ɓe waccali ɓe ɗo ka ɓe newnaali yo ɓe jokke few ka ɓe newnaali yo ɓe yaltide ka aywa kono cheikh ibnu base felsiti kaariɓe no selli ka yaltida e maɓɓe ko waɗi hiɓe tinni hiɓe wakkili e golle ɗe yoɓe wallidire e mum cheikh ibnu base yewti ɗum kañum ka cheikh useymin kadi watti ɗon ka cheikhul albani jaɓali few ka ene ko hombo e ɓeeɗo woni lundiɗo qur'ana e sunna e ɗum ɗo hombo e ɓe hombo cheikhul albani yeddiɗo aya qur'ana ɓe yeddiɗo maku nelaɗo cheikh ibnu bas cheikh useymin yeddiɗon aya qur'ana ɓay wacci tiiɗini sembini ɓe yeddi aya qur'ana e ɗum cheikh useymin yeddi hadis nelaɗo e ɗum o way andi sukaɓen koni ala sendidirde ko jamaa turuqul islamiyyi ɓe sendidirali ɗum ɗon e manhaju salaf e yiika sunna manhaju salaf ko laawol gotol pet ala ɗimmol humul jamaa firqatun najiya taifa mansura ko gotol pet finde maɓɓe ko hunde wote ɗum ɗon noon no serti e firaqul islamiyina en anndi siɓɓe goo wiwno ñannde goo mo wooli moƴƴere jamaatu tablighi haray o wii laawi ɗiɗi no ka islamu gaa wiyen no ka islamu gaa ɓuri laawi capanɗe joyi e naa ɗiɗi no fanɗi nelaaɗon ɓe maakino gaa capanɗe jeeɗiɗi e tati ka nder islamu kaa e siɓɓe ɓen faamaali nelaaɗon ɓe maaki iftaraqat ilyahudu ala 71 firqa waftaraqat النصارى على 72 فرقة وستفترق أمته مسلمون بيوتي أمة الإجابة مسلمون بماكي بيرو مفتي النوتي بلندن وستفترق أمتي إلى 73 فرقة الله أكبر fecce capanɗe jeɗɗi e tati nelaɗo maaki an hiɗa wiya ɗo si goɗɗo wi ɗiɗi no ga o yeddi aya qur'ana andi a famali capanɗe jeɗɗi e tati nelaɗo no ñinniɗi ga abdoul qahir al baghdadi hiɓe limiɗiɗi foppo ka deftere maɓɓe al farqu bayna al firaqi imam ibnil jawsi hiɓe kontiɗi gotum haaɗi timmi ka deftere maɓɓe talbisi iblisa an hiɗa sonka ɗo fi ɗiɗi capanɗe jeɗɗi e tati no limato ha waali il faut que ka islamu gaaɗi damba ala kon suusuɗa wiide na julɓe accemi lando en seeɗa fi en ɓeydu faamude ene al asha'ira koɓe salafiyankoɓe jaabe siɗo gandi naɓe salafiyankoɓe ka koɓe julɓe ka koɓe heferaɓe salafiyankoɓen ko honɗum woni laawi jel onon wallinde laawi jel joni konte ene murji'a ko salafiyankoɓe ko julɓe laawi jel kore acce sen jokkiɗen wallinay dow ɗuɗuɗi mu'tazila ko salafiyankoɓe ko julɓe kana julɓe ko julɓe e woyi maturidiya ko julɓe kana julɓe ko salafiyankoɓe kana salafiyankoɓe awa senniniren farqun kabir wa bawnun ba'idun jiddan bayna al islam wa salafiyya
fassalafiyatu akhassu wal islamu a'ammu ka islamu ga hino ga laawi ɓuri 50 no ga 7 ɗi nelaɗo hiwri ɓe maki ɗi fof koye mofte an ɗen ɗi jeya ɓe maki kulluha finnar illa wahida fo naafe a yiite sina e nden ɗon ɗum naadi ɓen ɗon fof ele kamba o hollali noon kato an ko ma fof naafe a yiite koy fof hino yaadi ko naadirte yiite kala lundiɗo komi addi ko heddi o naata yiite ka o naatata yiite ko adi kala naɓorɗo bakkati njano hara himo tahtal mashi'a himo handi e naatugol yiite heddi si joomi men laatinanaymo ɗum e si yaafotomo ka en faami ko adi joomi men wi'i inna allaha la yahfiru an yushraka bihi wa yahfiru ma duna dhalika liman yasha'u kala yahuɗo ñande darngal hara o naɓoraali bida yaltinɗomo ka nder diina o naɓoraali bakkatu yaltinɗomo ka diina haray himo sengoley haajango joomi men si joomi men haaji naadamo yiite ɓaymo o naɓori ko handinimo si joomi men haaji yaafoomo ene ko ɓe o naata yiite en nani noon siɓɓe ɓen no sonkay ɗum wiya o yeddi aya qur'ana on ɓayo wi jamatu tablighi no jeeya e julɓe ɓen ga en wolal ɗum ha hande wi'aali jama'atu tablighi hino jeeya e ulama salaf ha hande wi'aali jama'atu tablighi koye salafiyankoɓe jeeya en wowlaali ɗum kono noon en yeddanta jama'atu tablighi moƴƴere maɓɓe nden e tinnare maɓɓe nden ka nder islamu ga cheikhul islamu no weltanade jahmiya e rafida to ɓen hino ɓuri ɓe bonde ko bonete kon fuu hakkil no jaɓi ɗum hakkil jaɓa ɗum en yima ko cheikhul albani on ka ɓe jaɓa few ka ɗon laaɓi ka aywa joni arten ka cheikh fawzan kamɓe kadi ɓe landama ka deftere maɓɓe salasu muhadarat fil ilmi wa da'wa ko toon ɓe eggi ɓe landa fatawa fadilatu cheikh fawzan hafidahu llahu taala wa ra'a ɓe maki su'al ماذا تقول بمن يخرجون إلى المملكة للدعوة وهم لم يطلبوا العلم أبدا يخصون على ذلك أي الخروج ويرددون شعارات غريبة ويدعون أن من يخرج في سبيل الله للدعوة سيلهمه الله ويدعون أن العلم ليس شرطا أساسيا وأنت تعلم أن الخارج إلى خارج المملكة سيجد مذاهب وديانات وأسئلة توجه إلى الداعي ألا ترى يا فضيلة الشيخ أن الخارج في سبيل الله لا بد أن يكون معه سلاح لكي يواجه الناس وخاصة في شرق آسيا يحاربون مجدد الدعوة الشيخ محمد بن عبد الوهاب أرجو الإجابة على سؤالي لكي تعم الفائدة دون لا بتا بماكي شيخ ندلاندو kono makuɗon onon kadi fi on wono yaltude makka ɗo o yaha fi noddoygol yimɓe yaasi ɓen yimɓe ɓe tawata ko yaltoɓe noddugol e inde khuruj hiɓe noddito hiɓe fillo e konguɗi e ɗum ɓe jiñina yimɓe ɓen ɓe lerdina yimɓe ɓen e ɗum ɓe noddito wondema kala yaltuɗo e on khuruju fi sabilillah jomi men longinaymo ko wowla longinaymo gandal ɓe faama ɗum hiɓe noddito wondema gandal ngal wana sarti fi noddugol hiɗon andile onon cheikh fawzan neɗɗo si o yalti noddugol yaasi harana makka ɗo yaasiga leyɗel ɗen no ɗuuɗi diinaji ɗin no serti faamuji ɗin no serti si neɗɗo yalti noddugol e ɗum tawi o ala aala o ala gandal ko honno o dartorto ɗi majjereji o janga tentini noon asiya nokku ka tawata ɓe haɓay dawa cheikh mouhammad bin abdul wahab o moƴƴa womiɗo tori on yo on jaabolan e dow landal angal fi yo nafoore nden huuɓitu nafoore nden huuɓita yimɓe ɓen fo ɓe nani landal ngal cheikh fawzan ɓe maaki jawabu o alkhuruju yaltugol fi sabilillahi e laawol allahungol laysa huwa alkhuruju alladi yanuna al an yaltugol e laawol joomi meɗen ko joomi men lerɗini kon ka qur'ana e ka sunna alkhuruju fi sabilillah wowana ɗum ɗon de joomi men faandi na ko ɓe woni wolde ɗo kon joomi men faandi khuruju dawa ɗo wiyatake khuruju fi sabilillahi
wo ton ko khuruju fi ghazwa jihadi ko ɗum faanda ɓe maaki al khuruju fi sabilillah huwa al khuruju lil ghazwa ko yaltugol yaha jihadi faanda na yaltugol noddoya en faamude ko Cheikh Fawzan yewti kon wol aayeje arɗe ɗen no lerɗina fi khuruju fof yaltugol maakuji nelaɗo arɗino lerɗina fi sabilillahi ɗin fof wona e o da'wa ɗo o firtete ko e yaltugol fi waɗoygol ghazwa o firtirte faami joni ɓe maaki noon amma ma yusammunahu l an amma ko jama tablighe innata kon joni bil khuruji ɓe maaki fa hada bid'a ɗum ɗo ko bid'a few yaltugol o ɗo khuruju ko bid'a Cheikh Fawzan maaki nden nande andi ko konguɗɗi fo wonde ngaddude ɓe maaki lam yarida ani salaf ɗum jolali ga e yawtuɓe moƴƴuɓe ɓen wa khurujul insani yaltugol neɗɗon yad'u ila allahi himo noon dafaade allahu on gayru mutaqayyadin ɗum ɗon alda e dottagol fi ayyamin e ñalɗi muayyanatin toɗɗaɗi bal yad'u neɗɗon nodda ila allahi hasba imkaniyatihi embere ko newanimo o amma wigol balɗe ɗiɗi ma balɗe nayi ma yontere ma lewru ma lebbi ɗiɗi ɓe maaki dottagol e ɗum ɗon sen laali e salaf on yii ko nokku tinnare kana tinnare Cheikh Useymin honnumakuno ɗo kañum ka dottugol ñalɗe ɗe ella ala ka ɓeɗo ɓe wi kamɓe ellano ɗon ka awa ko tinnare ne serti joni koma hallu ijtihad fali hada ikhtalafu madama fal makan ijtihad la budda an yahtalifa fihi al ara en faami joni ɓe maaki ɗon kamɓe koyo neɗɗon yaltu ala hasbi imkaniyatihi wa maqdaratihi embere ko hattani o biduni an yataqayyada bi jama'a taw yaado e jama'a goto e ɗum wiigol ko ma kaariɓe si nodden ɗum ala aw yataqayyadu bi 40 yawm wiigol ko balɗe 40 wono e temmaɗe timma ɗum ala aw aqalla aw aksar ma ko balɗe ganin ɗum e yo terde fi ñalɗe ta ɗum taƴe few tajugol ɗum ɗon ina jeeya e salbiya lundiɗo manhaju salafu o ko honɗum wonata sabu ɓe lurra e ɗum ɓeɗo haray ɓe ɗettu ñalɗe ɗen ɓe wattiɗe ka maksad ka gaaya Cheikh Useymin ɗettaɗe waɗaɗe ka wasila ko ɗum ɗon ɓe sertirta sikki ɗo kanga gandiɗo Cheikh Fawzan e Cheikh Useymin faamu mum fottali e dottugol ñalɗe ɗen ka sikki ala e maɓɓe mo tukketen fi lundike oya ka ko adi goto e maɓɓe tukkali ɗimmo mum e mum ɓe maki wa kadhalika mimma yajibu ala da'iya an yakuna dha ilmin ne jeeya ko waɗɗi noddanowo joomi men ndo wonata jon gandal la yajuzu lil insani daganta ko neɗɗo on an yad'uwa ila allahi wa huwa jahilun daganta ko neɗɗo nde nodda hara ko majjuɗo qala allahu ta'ala qul hadihi sabili yuhino laawol angol ad'u miɗo noddude ila allahi ala basiratin e dow ko laaɓaninmi poy ay ala ilmin li anna da'iya noddowo on la budda an ya'rifa ma yad'u ilayhi ma wanda ko won noddude kon e mum min wajibin ko woni wolde ɗo kon ko wajibu ko waɗɗi ni wa mustahabu kako ko yiɗa wa muharramun kako ko harmi wa makruhun kako ko aña si o janngali ko onno sendidirirta inde piiji ɗi wawata wonde wa ya'rifu o anda kadi ma huwa shirk ko on woni shirku wal ma'siya ko on woni bakkatu wana shirku wal kufru ko on woni keferan kaku wal fisqu ko on woni fusuqu hara wana kufru wal isyanu ko on woni goofi ya'rifu darajatil inkari wa kayfiyatihi fiyo andu darajaji mettingol e daraja ko mettinte kon aw mo jangaɓe newna yo yaltu few noddugol Cheikh Fawzan en faamude wono wal khuruju alladhi yushghilu kala yaltande e da'wa haɗayde neɗɗo on an talabil ilmi o wawa ɗaɓɓude gandal ɓe maaki ndeɗo yaltande amrun batilun ko hunde merere poɓude ni ɗum hanaka jokkede kala khuruju haɗayɗoma jangugol ko khurujun batil Cheikh Fawzan maaki ɓen faamude ka ɓe maaki li anna talaba al ilm ɗaɓɓugol gangal farida ko farilla wa huwa la yahsulu ɗum wawata timmirde illa bittaallumi sina jangoygol la yahsulu bil ilhami ɗum heɓorta longinede heɗorta hoyɗugol en andi ɗo ɓe jaabi landal ngal ɗo to kayo wi ɗon so yaltidi tun a wooda a faama joni men faaminte hara jangali honto rewata ha faama ko a jangali ko ɗum noon ɓe woni ruttude ɗo
ɓe maake hada min khurafati sufiya ɗum ɗo no jeeya e majjereji ɗi sufiya andiraaɗi tablighi ɗettiiɗi watti kamuɗum abdalla majjuɗi ɗin woli anna la amala gollal biduni ilmin ko alda e gandal dalalum ko majjere wattama'u bi husulil ilmi biduni ta'allumin wahmun khati'un ɓe maaki tanginagol heɓugol gandal ko alda e yahugol janga ko faamu ɓoyliɗo ni kanguno wonde e sawaba gese en yika cheikh fawdan ko ɗum ɗo ɓe jaabi ɓe gayni ene ɓe wacci jamatu tabligh ka ɓe waccali ɓe waccali few ɓe newni yoɓe yaltide ka ɓe newnali ɓe newnali few ɓe jaɓa ɗum few ka na kamɓe cheikh oɗo ibnu bal ɓe fotti ɗo ka faamu yaltidugol e ɓe yangal yaltidugol ɓe lurri ka kamɓe cheikh usaymin ɓe fotti ka ɓe fottali kamɓe cheikhul albani ɓe fotti ka ɓe fotta ɓe fotti cheikh ibnu bal e cheikh usaymin no woni sengo ne négociide jamatu tabligh cheikhul albani e cheikh fawzan no woniri sengo tar tat ta goɗɗo jokkuɓe ta goɗɗo ɗaɓɓo huy e maɓɓe ko majjuɓe few en yii ɗum ka ko honɗum wonden addande ɗum ɗo fof ahlu sunna no jogii qa'ida gooto wi'eteeɗo ahlu sunna wal jamaa yadkuruna ma lahum kama yadkuruna ma alayhim si ɓe jooɗi ke wowlugol toɓɓere diina ɓe wowlay kala ko woni e mum ko tiiɗinta ɓe wano ɓe wowlirta noon ɓe adda ko lundiɓe ko si ɓe gayni noon ɓe janga ko honno ɓe sortorto kono ɓe suuɗata ɓe waɗata sifa ko siɓɓe goo waɗuno nden ñanden ara joni en ɗum ɗo bone molanaɗo no suumi en alaɗa fore hey ɓayri yimɓe ɓen no wuuri hiɓe selli defte ɗen no woodi sa udditi deftere nden hey janngu fof yimɓe ɓen no janngude goy ɓen no janngude sa janngali fof a jangga ɗo wenga monta diwa on ti awe yiyoya kunɗon tun hutinama gasi kunɗon tun yigoray ɗo suuɗuɗo wano so yimɓe ɓen waɗirta suuɗugol e ngara joni yi'ugol en yii ɗum ɗo woni cheikh fawsan ene cheikh fawsan no tawti fi jama tabligh tawta cheikh albani no tawti tawta cheikh usaymin no tawti ka tawta iɓe tawti cheikh ibnu bas no tawti ka tawta no tawti karmokoɓe salafu wuuridaɓe ɓen ɓe lurri ka ɓe fotti e joni si ɓe lurri kon nun lurrini ɓe ko ɓayri aya qur'ana no ɗon woodi yedduɗo maɓɓe aya qur'ana o fi tablighi honto on aya woni mo cheikh ibnu bas yeddi ma cheikh usaymin yeddi ma cheikhul albani yeddi ma cheikh oɗo fawsan yeddi hombo maɓɓe yeddi ɗo aya ma hadis en yaali kala landaɗo ko na wi'ede ma ra'ayukum na ɗo wona udditirede ɓe sogga ra'ayu maɓɓe on ɓay noon ko ra'ayu ko maaɗi serta oɗa wowlay ɗum ɗa oɗa wowla ɗum ɗa pehe ɗen heewa fottude joni arten ka cheikh muqbil bun hadil waadi heɗitoɗen ɗo moƴƴa en andi siɓɓe ɓen ko ɗo weƴƴituno gandi ñande ko cheikhul islam ibne taymiya ɓe ukkodirano e munawara lanɗo on noddi neɗɗo wiyeteɗo zeynuddin ibnu mahluf no gasa ɗen andi mo ko wiwno ñande goo ibnu taymiyata hayrun lana min anfusina ko on soki cheikhul islam ha ɓe feƴƴini zeynuddin ibnu mahluf ko lamɓe ɓen waɗi cheikhul islam kon fof ko kanko woni sabu ɗum ñande goo o wi yo lanɗo on noddumo nodda cheikhul islam ɓe waɗa munadara débat o wirta cheikhul islam o jaasina ɓe o holla ɓe janga yeeso laamu ngu yeeso fof eyi hendu si wirta e gerto kaka leɓami iwrata hande ko kanko nodditi lanɗo nelani cheikhul islam o wi miɗo faalaya ar yewten fi toɓɓere kaarire hakkunde ma e zeynuddin ibne mahluf o inni anta mufti un fiha ko a faljuɗo a majjinde yimɓe ɓe cheikhul islam ɓe makimi jaɓi nodda lanɗo wi yo arete ka aratake ara la ilaha illallah jooɗa zeynuddin ibne mahluf yabna taymiya tatakallam aw atakallam a wolay kami wolay o wi fal amru bi yadika ma shi'ta ya zeynuddin kono wi'irɗa o haysi mi waali mi liɓete kono suɓoriɗa o ala sonko sa faala mi wowlay mi landoma jaaboɗa siɗa faala a wowlay sa gayni mi jaaboma hay si mi waali mi hibti mi liɓete kono faaliroɗa
la ilaha illallah wona ɓi wirtere ka waali anni wirtere tuma ɗum aranay ma o goɗɗi ɗin ko a ɗaɓɓitata sa accino waali ara no surri ɗen famude Zeynuddin inni an Ibnu Taymiyata wiiɗa fi hunde kaari fi shaddi rihal ɓe memmini ɗon o tappi defte ha o gayni Ibnu Taymiyata inni Allahu akbar ya Zeynuddin غفر الله لك يا الله يرمم وهداك الله يا الله فون awa andi majjere angal gandal feeñi ko wolɗa kon tan ko ɗum si o torani waɗu o wi awa wo ko sogguɗa ɗo kon fof asanidu ka fuu no jiiɓodiri moƴƴo sanaduji ɗi kono am miɗo jaɓanma nganto ko waɗi na am falji na deftere ka egguɗa ɗon kadi falji kaka on ɗon eggi ɗon ko on woni ndaarali si eggi o hunji o tanjini o eggi si ɗon faala addoye kaarire ka o eggi ɗon ndaaron kaarijo na kanko woni ton kaari ko on woni e on ɗon sanadu na noon an falji na ka ƴettuɗa ɗon kadi kaka on ɗon eggi ɗon falja deftere nden adda cheikhul islam ɓe maaki naaru mujalladu kaarijo sengo ɗerol kaariwol bindi ɗin sa konti a iwri dow telwol sa iwri ley telwol ko ɗon halfeere nden faljere nden fof ko ɗon woni lanɗon udditana holla ɗum o yaccireni Zeynuddin a wata yewtude Ibnu Taymiya a wata yewtude o tertom ɓe wi cheikhul islam yo yeb ɓe yalti ɓe lanɗo wattide mi wolane terto ayi na kanko nodditi o heɓi ko faala ko on anndi woɓɓe men mi nifi jama tabligh sonki haa sonki kono ko wirtere tum men min to e ɗum en ara jooni yi'ugo ko nde ɗo deftere udditano jannga ka ar raddul latif unwan raddul latif wo ko ruttande newiinde ruttande yombude ko nde ɗo deftere udditano alfatawal muhimma fi tafsiri l umma abou farihan jamalu bun farihan alharisi ko ɗo noon jooni yi'eten golle men en yii wallahi si tawi siɓɓe ɓen hootoyi ndaari ka cheikh jamalu farihani eggi ɗon ɓe taway eggande nden no manki moƴƴa tawi kadi eggande nden hara ɓe jannguno koko oɗo wi'i laaɓi yalti yaasi harayno gasi kono ɗum ɗo wal yaltinaka ko joni yaltinten naareɗo nan wo cheikhu muqbil bun haadi alwadi'i landama fi jama'atu tablighi woɓe eggi ka deftere maɓɓe wi'etende nden almakhraju min alfitna wo sengo ɗerol 100 ha sengo ɗerol 103 e nde ɓe jogii nden cheikh jamal farihan ɓe maaki leyga seeɗa yo siɓɓe ɓe dartoye jannga ɗum ɓe wi'i menen noon wa innana menen jamal farihan no haddiru meɗen rentina julɓe ɓen mimma jaa fi hada alkitabi koko ari e nder nde deftere cheikhu muqbil wiyetende almakhraju min alfitna min alchatati walzalali immorde e faljereji e majjere ko ɓe addi e nder nde deftere meɗen rentina julɓe ɓen ɗum yoɓe rento ɗum e nder deftere nden kono min rentinali yo deftere nden jange min rentinali yo defte maɓɓe heddiɗe ɗen yo jange Mouhammad Hassan defte mum ɗen fowta jange faljere yi'aka ton ene hakkil golli la ilaha illallah e yiwirtere nden ndaaruɓe wi'i no haddiru mimma jaa fi hada alkitabi min alchatati ɗen anndi chatat alallahi chatatan on anndi on are jinni konngol bongol woni chatat wo cheikhu muqbil hino yewti ka makhraju min alfitna chatat hiɓe jogii toon zalal mortande moolanaɗe wo meɗen rentina noon julɓe ɓen e ɗen ko ɗum hade ɓe rentina e deftere nden fuu naafiija ka no selli suɓugol na ko honɗum hade ɓe rentina e ko cheikhu muqbil windi kon fof wona fi no selli joni noon ko ɗum hade ɓeya kañum suɓane fof no hawka feewi fewaali
ɓe maaki walhaqu ahabbu ilayna hatta min anfusina ahsantu womenen ko goonga ɓurani men hay hoore amen ko ɗum si men feññini ɗo faljere cheikh muqbil nden min rentini e mayre kayre tum on laaɓi reedu waɗirane ni heddiɓe ɓen kadi mo yiyan ɗon faljere ka deftere mum chatatun wa zalalum wo holle ɗum ɗon sappinon rentinon e ɗum ɗon accon ko heddi kon jange ya cheikh abi farihan haray ɓuri lafede kana noon ɓuri moƴƴirande fof eyi ko weli e kara wo no weli e hunduko kara woni hunduko hunduko woni kara si weli ka kara ho mawɓe ɓen no weli e hunduko payku son waɗirani ni mawɓe ɓen waɗirani ni kadi ɓeeɗa ko ɗum haɗi ɗum ɓe maaki kadi wo rahimahullah yo allahu yurme cheikh muqbil e nde ɗo faljere wo hino jeeya ko ɓe maaki fi kitabihi lmadcour nde ɗo deftere illa anna ahla al ilmi woni ahla sunna wal jamaa kamɓe dey sara'ana no yaawi ma yarji'una ɗum ko ɓe ruttitoto ilal haqqi faade e goonga wa min lawasimi rajaa hino jeeya ko waɗɗinta neɗɗo yiltike albayanu feññingol wal nasru e saakugol ahadan gollitirgol ɓe qawlillahi ta'ala illa alladina taabu wa aslahu wa bayyanu fa ulaika atubu alayhim wo si a jokkiti deftere nden haa kade gasi ton wo taaɓi tawbata cheikh wo cheikh on tuubi ruttitike o ngantinike e ɗin ɗon faljereji maɓɓe tentini e laamu saudingu wo ko ɗum si min rentini e faljere nden min acci ɗon ko ɓe faljako mouhammad hassan nde waɗi mudaharatu on nodda darna landano ko honɗum yaltanɗa ɓe wiwno miɗo andi yaltugol ngol sella kono fewndori noon mi tawi maniyam ɓe woli ko ɓe yaltani kon ka ɓe yalta ɓe wolani ɓe maaki kadi faame laysa marrijilahu fil ma'i ka marrijilahu fil naari jooɗiɗo ɗetti koyɗe mum ɗiɗi tumbe siyon wal ndiyam na gootum ndeeƴa tawa ɗettuɗo koyɗe mum tumbe julɓe yiite faame piiji ɗi miɗo andi sella no woodi ko waɗininmi ɓeeɗo kadi waɗi ɓe wi mi andi sella no woodi ko waɗininmi mi yiltike ɓeeɗa wi yiltike ɓe wi janngane ɓeeɗa ɓe wi ɓeeɗa hawkeɓe o ƴaali jooni noon ɗo miɗo yiɗi ahiɓe ɓe si ɓe yehi ɓe ɗettita nde ɗo fatawa muhimma fi tafsiri l umma o e ngal ɗo damal ɓe ndaara ko cheikh abi farihan jamal farihani eggi kon konnguɗi cheikh muqbil ɗin ɗo fi jama'atu tablighi on ko ɗum mi innanta en kala masala mo janngeten fuɗɗoren mo dow tippoɗen haale ga sakkitoren risalaji ɗi ko dowdoɓe ɓen anndira masala yana ɓe hibba fof ko ɓe tawti e ko ɓe tawta risalaji fewniɗi ɗi masala si yani ko taƴugol ko hawrani ɗum tawti o ko tiiɗinta faamu mum ngon wo adda ɗon ko wala ɗum ɗon fof monta mi waɗana en misali en ɗum joni ɗon nde cheikh muqbil landa hino ɗo ko ɓe addi landal ngal ko ɓe eggi kon hiɓe montani ɓe ɗo fayda ɗerol e feccere ko ɓe yewti ko ɓe wacci jamatu tabligu kon fop ala nder ɓe koko ɓe aybini kon faljereji ɗin tum ɓe eggi ɓe andi ɗo woɓe landama ɓe jabake fi maɓɓe hey siɗen faala fi tan tampuɓay ko talabatul ilmi ko ɓe landa to kon ɓe landa ko ɓe eggani ɓe ka deftere aslire ga kon hino ɗo sen gayni adden ko ɓe wi'i kon fof ndaaren siko gotum e sino ɓurdinani si yen peesu yen faamu risalaji ɗin hiɗi wallitore kono ɗi yondinortaka tentini ka radd ka kalamu alal akharin hana yondinoreɓe wo cheikh muqbil ɓe landama fi jama'atu tabligh woɓe maki rahimahullah ma yuntaqadu ala hadihi ljamaa no jeeya e ko wona kaninede e ngal ɗo dental oɗo jama e yiɗo ko ɗo ɓe fuɗɗi eggande cheikh muqbil no yewti konnguɗi ɗuuɗuɗi atto ɗum ɗo ɓe eggi faljereji ɗin tun kadi go'o adamul ihtimami bil aqida woɓe hittina fi aqida ɗiɗi adamul ihtimami bil ilmi ɓe hittina fi gandal ikhtisaruhum fi tablighi ala ba'di al umuri wa taghaful an akthari tashri hittingol ɓe fi ɓure ɗen ɓe terto ñawoje sharia ɗen yujadu fi kathiri minhum atta'assub li madhhabi abi hanifa hino ɗuuɗe maɓɓe jiwganoɓe madhabu abu hanifa
hino jeeya e maɓɓe kadi golle ɗen attahaddisu bil ahadisi daifa wal mawdu'a ko ɗiɗo jowi cheikh muqbil yiɗi ko faljitiri jama'atu tablighi joni noon andi ko ɗum ɗo ɓeeɗo eggani ɓe piiji jowi ko ɗum ɗo ɓe yewti joni accee noon hooten ka deftere cheikh muqbil faamen siɓɓe ɓen naa kamɓe falji koko ɓe egganaɓe yii kon ɓe jangi ko goonga maɓɓe ko ɗum ɓe haani wadde ko egganɓe ɓe ɓen woni timminaali eggande nden ko kamɓe falji ka ko egguɓe ɓe naa jannguɗo on yo allah on hawtu en fof yaafo en ndaaren ka egga ton jooni ɓe wi jama'atu tablighi woni damal naya ɓanngal ka almakhraju min alfitna ɓe maaki wa hiya jama'atun cheikh muqbil ɓe maaki ɓay ɓe lanndama fi jama tabligh ɓe maaki wa hiya jama'atun mubarakatun fa kam min kafirin kad aslama ala aydihim wa kam min fasiqin kad hadahu llahu bisababihim wa kam min rajulin kana qalbuhu mamlu'an bihubbi dunya fa asbaha da'iyatan bisababi da'watihim fajazahum llahu anil islami wal muslimina khayran ɗum ɗo fof no monta araliga ɓen wondi ɓe landa fi jama tabligh ɓe maaki jama'atu tablighi ko jama barkinaɗo en yiɓeɗo kadi lutodiri e cheikh albani ɓe lutodiri e cheikh fawzan kono ɓe tawtoyi cheikh useymin e cheikh ibnu bas ka ndaren noon joni hande sen immike ɗo en anday ko laaɓe jama tabligh ko honɗum wowlete e ɓe hande ɗen nande cheikh muqbil ɓe maaki ko jama'atun mubaraka ko jama barkinaɗo ni si wona ɓe wooli ɗum hande mo woolirini hande ɓe rondotomo si ɓe yaltinamo ka sunna o seppata ɓe nata yalta ko ɓe bugoto ɓeɗo noon no accaga ka en yi ɓeɗo wi hiɓe falji ga ɓe wooli ga satat e zalal hiɓe acca ka kon ɗum hawti heddiɓɓe ɓe maaki ko jama'atun mubaraka fa kam min kafirin no foti e kefeero kada aslama ala aydihim koye juuɗe ɓe o jebbili ko waccore ni ka ko ŋiñore wa kam min fasiqin no foti e fasiqijo kada hadahu llahu allah on fewnimo bi sababihim sabu jama'atu tabligh wa kam min rajulin kana qalbuhu no foti e gorko neɗɗo mo tawata ɓernde makko hari mamlu'an bi hubbi dunya no yiɗi aduna fa asbaha da'iyatan o wonti hande noddanowo joomi meɗen bi sababi da'watihim sabu noddandu maɓɓe ɗum wo fa jazahumullahu yo allah yoɓu jama'atu tablighi anil islami ga e islamu o wal muslimina e julɓe ɓen hayran moƴƴere ɓe wacciɓe kaɓe aybiniɓe mahi ɗum ɗo fof arali ɗo ka fatawal muhimma ɗo ko ɗo noon ɗetta en yiya joni ko honto fuɗɗa ɗettede ɓe watti ɗo cheikh useymin ɓe maaki nasa'at hadihi ljama'a bil hind oɗo jama ko hindo fuɗɗa ɗon o sinca summan tadda to o ɓeydi fala tahlu minhum ardun fima alam ɓe maaki hande mi anda e laalagal leydi ndi ka jama'atu tabligh ala batte e koɓe humpiti kon ko waccore ni ka ko jasingol mahi wowa hum unasum ɓe wo ko yimɓe mukhlisuna lillahi laɓɓinanɓe joomi meɗen fi da'watihim ka noddandu maɓɓe ko ŋiñore ni ka ko waccore ɗum arali nder ɗo ka wo sabiruna ko muññiɓe kadi alal asfari e dow setagol e dow ɗe leyɗe ƴawa tippo min ajali da'wa sabu noddangol joomi meɗen nodda yimɓe ɓen ilallahi nattaɓe ka allahu o wo adda'i ilallahi kala noddowo noddanowo joomi men e maɓɓe yumfiku ala nafsihi o arday e dépense hoore makko ɓe haajaka ku goɗɗo jeyi o dépensay min maalihi o itta ka jawdi makko ɗum arali ɗo ka wowa da'watuhum noddandu maɓɓe ɗum kad wasalat ɗum yottike ilal jama'at faade dente ɗen fof wa ilal idarat naati hayka biroji alhukumat hewti hayka laamuji hiɓe mari lamɓe noddoɓe noddandu maɓɓe nu yaaji wa ila kulli markazin e kala markaz min al marakisi da'wa jama tablighi hewti ɗon ko cheikh muqbil woni yewtude goy kal makhraju min al fitna ɓe faala kadi en yalto e fitna on jaka yaltugol e fitna on ko wowlugol e tablighi ko feewi kon ko noon deftere nden ngo wiyete al makhraju min al fitna koye yaltuta fitna ɓe maaki bal wasalat ila baladi l ilhad da'wa maɓɓe yehi ha yottike
ka ɓurɓe yeddude joomi meɗen ka Rusiya ɓe mari markas risi wa gayriha e ko wana ɗum min biladi siyuiya al mulhida ɓe mari markas uji ka leyɗele heferaɓe yedduɓe ɓe ala islamu few wa hum yad'una hiɓe nodda ila fadaili l amali faade ɓure golleji ɗin wa yajtanibuna hiɓe pottito fil galibi ko ɗuuɗi kon alkalamu wowlugol alil munkarati ga e añaaɗi ɗin ayi gila noon to hey haa ɗo cheikh Muqbil no addi ɗum ga ɓeeɗo ɓe memali ɗum ko ɗo noon ɓe fuɗɗi joni cheikh Muqbil ɓe yewti ijabi yatuji ɗin haa ɓe gayni ka joni ɓe addude noon faljereji jama'atu tabligh ɓen ɓeeɗo no fuɗɗaniɓe ɗo feewi ka feewali eyyi sa yondinori ɗo wiya hon ko ɗum si wiiɗen kala masala yanan ɗo en si tawi tun ɗen gayna fiti fitinnade haa hewten dow fuɗɗoren ton sa fuɗɗori ton a yiyay fuu sa yii fuu a anday fof no woodi heddo noon ko honto ɓuri tiiɗude jogoɗa ɗon si a yii jogiiɗo ka tiiɗa haray hino sertiwa si a yii mo faamuɗa no jogii ko alaa kaa ko gootu jooni noon ɓe hollay en alaa fiw ko ɗum ɗo tun woni ton a sikka e defte ɗen nde muulaaka ɗe waali en rentaɗe mawjud ahi ɓen ɓe yiyaali ɗum ɗo hannde mo wowli ɗum ɗo sina haraw baki ɓaawo cheikh Muqbil ɗen baki noon ɓaawo ɗon si ɓe yaltina en tuyo ɓe naɓoren e maɓɓe few si ɓe acciɓe gaa tunta ɓe memmiŋen dey ka kamɓe holli en ɗum no wowle wowlude si ɓe yaltina e sunna si ɓe naɓoriɓe ta ɓe accu en gaa few ɓe naɓore kono si ɓe acciɓe gaa ɓe terto en ka ƴesi ko weli e kara wo no weli e hunduko ɓe maaki ma yuntaqadu ala hadihi l jamaa non joni cheikh Muqbil ɓe maaki joni are noon mi yeeto on ko yimɓe ɓen woni añirde nde ɗo fedde ko cheikh Usemin ko ni kadi waɗirno assadiqa ɓe maaki kadi hey ma yuntaqadu ala hadihi l jamaa assadiqa fi da'watiha cheikh Muqbil maaki jama tablighi ko gonguɓe e golle muɗum ɗen ka da'wa cheikh on ɗa tawi ɓe hannda e addanede ɗum ɗo ɓe fuɗɗi leyɗo eyi Allah on yaafo fo en faamude cheikh islam ko ɗum ɗo wino Zeynuddin ibnu Makhluf na an falji kaka na hay ka egguɗa ɗo ko egguɗo ka eggito ko ton oɗa ate udditunoɗo nde wowli na kanko falji ko egganɗo mo haa jonni mo nden ɗo ngo yondinori ɗon o faljere nden ko ɗon fuɗɗi o jaɓaali feƴƴude yeeso ɗi piiji sa wowlay a seɗay ta goɗɗo mbukku pungen haa gayna goɗɗo memminane haala ɗo wiya wowlay ta wowru ɗam mbukki honno pungen ɗum no waɗe mo ƴellitaaki o yiiɗe defte ley gaa mo wowlay e toɓɓe ɗen o yetoto iwra dow ko dow toon ɓe iwri imam ahmad ɓe maaki hudu min haythu akhadu ɗette ka ɓe ɗetti toon ko on to ɓe ɗetti ko ley gaa ɓe maaki cheikh Muqbil no ɓe maaki oɗo jama ko jama sadiqa fi da'watiha ɓe maaki no jeeya ko jama on woni mettinde maɓɓe adamul ihtimami bil aqida ko ɗo ɓe fuɗɗana woɓe hittina fi aqida ɗum no jaɓa fa rubba shaksin no ɗuuɗi neɗɗo yashabuhum ka wondata e maɓɓe 40 sana duuɓi 40 wa tajiduhu tawamo baqiyan ala aqidatihi l bidi'iyya hare mo heddi e aqida biɗa mo wonduno on ko waɗi ɗum ala ka janngede ka ɓe yatato ko fadailul amal ɗoni janngude awi shirkiya ma aqida shirku hara o anda wa hada khilafu sunna ɗum ɗo no lundi sunna o faqad amara annabiyu alayhi salatu wassalam mu'adan lamma arsalahu ila alyaman nde nelaɗo neli mu'ad yaman an yabda annasa bidda'wati ila shahadati an la ilaha illa allah en andi noon joni ɓe noddu faade la ilaha illa allah en yiwno cheikh Usemin addi usuluji ɗi ɓe mahotoɗi ko ila shahadati an la ilaha tahqiqi shahadati la ilaha illallah muhammadur rasulullahi ka ko ma'ana on ɓe woni majjeɓe ko on tigiri ɓe faala fuɗɗorde kana on ɓe ardini kono o faamirteno woni sellanaali ɓe kono kamɓe tigiri ɓe andi ko on fuɗɗorte ko on kadi ɓe ardini ka noddandu maɓɓe en faamude joni mahi wo shahadata la ilaha illallah wa anna muhammadan rasulullah hadis on ko ni mo selli key wo fa da'watu ila tawhid noddugol e tawhid on qabla kulli shay'in ɗum hani attade walladi yastalimu littawhid
on jebbilantoɗo tawhid musta'iddun himo hebli an yatanaza an kulli shay'in yukhalifu shar'a kala natirɗo ka islamu tawhid haray himo wakkili mo andi yeddugol kala ko lundi tawhid kono so anda tawhid on o jaɓay shirku ɓe maki saniyan ne jeeya ko ɓe faljireji maɓɓe ɗin adamul ihtimami bil ilm ɓe hittina fi ganna wo fatara ahadahum ɗayya goto e maɓɓe yakdi 20 sana o wona e duuɓi noga e jama tablir wa huwa baqin ala jahlihi hare mo heddi e majjere wowa zuhudu fil ilm e ruɗagol e gandal fil hayri e ka moƴƴere faqad rawa al bukhari muslim ɓeɗo ɗiɗo ɓe wi nelaɗon alayhi salatu wassalam ɓe maki man yuridillahu bihi hayran yufaqihu fi din ɓe hana wattirde ɗum ɗo ɓaawo ka ko faljere maɓɓe noon no jaɓa ɗum ko faljere noon wo wadda'i ila llahi ahaqqu nnas ko ɓuri handude yimɓe ɓen bil hirsi alal ilmi lerɓangol gandal annafi nafaygal liyadu o wannasa fiyo noddu yimɓe ɓen ala basiratin e dow gandal qala allahu ta'ala qul hadihi sabili ad'u ila llahi ala basiratin ana wa man ittaba'ani wa subhanallahi wa ma ana minal mushrikin noddo ma wona gando sina ɗum o wona shirko o haraw anda wowa majlisun min alimin hayrun min 100 majlisin min jahilin joɗodugol e gando jonde wotere hino mawni ɓuri joɗodugol e jondeji 100 hara gando ala ɗon gandal gando ɓeyde yimɓe ɓe awa idan maɓe janga hino jeeya faljireji maɓɓe ɗin ihtisaruhum fi tabligh raɓɓinɗinnagol ɓe ka yottingol dawa on ala ba'd al umuri yoga e piiji tum woni fadailul amal wattagaful an aktari tashri e lundagol ɓe welsino gaya ko ɓurdiɗude sharia on wallahu subhanahu wa ta'ala yaqulu fi kitabihi alkarim ya ayyuha alladina amanu udkhulu fi silmi kaffa jomme wi yonate dina kan fo ka khudhu al-islam min jami'i jawanibihi wiyatake fadailul amali aqida acce joɓe huuɓitu ɓe moɓidir fof wa inna kathira min ahli al-ilmi ko ɓuri ɗuɗude yimɓe al afadil moƴƴuɓe ɓen yanfiruna min da'watihim hiɓe doga fottito da'wa ɓeɗo on min ajli hada sabu koko ɓe hittina fi gandal en yi faljere ɓen ɓe maki kadi walasna cheikh mugubil ɓe maki en wonali ɗe nufridu alayhim en farlata e maɓɓe an yatakallamu fi umuri la yastati'una alkalama fiha e wi aliɓe so ɓe yalti noddugol yoɓe nodde piiji ɓe gandal maɓɓe hewtali e mum la wala nujizu lahum en daginantaɓe kadi an yatakallamu fima la ya'lamuna yoɓe wowle ko ɓe anda kon lakin naqulu ko wiwɗen innahu yajibu ala da'i no fawi noddanowo joomi men ila llahi an yatakallama bil adl nde wolata e nunɗa so janga wata wadde ɗum li qawlihi ta'ala wa idha qultum fa'dilu si on wowlay nunɗe si on nunɗatata on hana wowlude wa rasul alayhi salatu wassalam ya'muru aba dharrin bi qabuli al-haqqi walau kana murran ɓe wi aba dhar jaɓugonga kala kaw iwri hay simo haaɗi jaɓu wowa ila mata wo ko ha honde hino jeeya noon e shabatat di cheikh oɗo abi farihan jamal wi cheikh muqbil no addi ka deftere maɓɓe almahraju min alfitna tawata ko shabatat ko tawata ko zalal ngol konngol maɓɓe ɗo ngol ɗo wo ko ila mata ko ha honde no jaamilu fijideten négociéten alhukumati laamuji ɗin allati tata'allamu min kalimati alhaqqi ɗin ɗiɗa goonga wowle ko ha hande négociéten e ɗi en hani daranade ɗi ko ɗum ɗo ne faljere andi ɗo feeña e nder toon dartagol laamu mum ko ɗum ɗon noon ɓe wi sabato on wowa ilamata wa nahnu nujamil almujtama'at ko ha honde fijideten e ɗe yimɓe ɓe tawata allati turidu an ta'khudha min ad-dini ma yuwafiqu hawaha ɓe yimɓe ɓe tawata koko welata ɓe tumɓe jaɓata ko honde ha honde deƴƴeten e ɗum haɗi immanoɗen ɗum ko ɗum ɗon wo oɗo hamata ɗen famude joni hinomo ɗo ɓe montali mo ɓe haɗali yo deftere nden jange na en jangi gesi en majjiray ɗum mbayɗen andi wowa yunasibu duniya ha woɓe jokka kala ko hawroniri e ɓeleɗe maɓɓe aduna maɓɓe rabi an wo yujadu hino tawe fi kathirin minhum ko ɓuri ɗuɗude e maɓɓe atta assubu jiwngal ngol li madhabe abi hanifa jama'atu tablighi tan yeggitu ɗum madhabu maɓɓe fiqihi on ko hanafiya ko ɗum ɓe andi en ko hanafiya ko waɗi hoorejo madhabu on
muhammad ilyas al-kandahlawi kana hanafiyun huwa arɓe ɓaawo makko ɓe nananimo woni le ko madhabo mo ɓe jogoto ɓuri mo jogi o esi huwa hanafi jon noon haray ko jiwngal ngol madhabo hanafiya ngol woni bone o kaa ko jeeyede madhabo hanafiya woni bone o na wo wadda'i ila llahi bal kullu muslim kala julɗo yajibu no waɗɗi alayhi dow makko an yanqada nde o ɗoworto liddalili wa yad'ana lahu o tippitano dalil joni mi wi wama kana li muminin wala muminatin ida qada allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahum alkhiyaratu min amrihim waman yasi llaha wa rasulahu faqad dalla dalalan mubinan joni mi wi'i si o ñaawi ma nelaɗo ñaawi julɗo ala ko fawa ɗon konngol so fawi ɗon konngol haray o majjay woni fa kayfa yad'u nnasa littiba'i rasul wa huwa awwalu lmukhalifin wo ko honno neɗɗo yaltirta noddugol yo nelaɗo ɗofte ko kanko attiɓe lundade ka angal janngugol en yi faljere nde wattilon o ya ayuha alladina amanu lima taquluna ma la taf'alun kabura makkotan inda allahi an taqulu ma la taf'alun o wiye aya goo a ta'muruna annasa bilbirri wa tansawna anfusakum wa antum tatluna alkitaba afala taqilun yaltugol noddayɓe ɓen e moƴƴere gandal no jeeya e moƴƴere arande yeggita ɗum ɗo ko faljere ñande ko adi jomumen ko atti tippinde nelaɗo ko iqra holliɓe wata noddude ɓe janga ka ɗum ɗo ko faljere nde ɗo faljere noon haɗi cheikh muqbil qirritanoɓe tinnare maɓɓe e moƴƴere nden e wakkilare ne yeeso to gasi ko ni ɗo jokkirte wa qala shu'aib li qawmihi wama uridu an ukhalifakum ila ma anhaakum anhu mi yiɗa lundagol ɗon komi nodda tan kon e mum in uridu illa al islaha ma stata'tu mayi mo yiɗano dogana diina wo yerkum o dogani woosi ko julɗo ko ɗo o sori o heɓa irada labaɗo o faaya ka faamu ka e yiiɗo mo yiɗano kitkitinno ɗo wo e diina sornumo ley ɗo ha yiya ko sortimo ɗo enna min mi jeyaka ɗo ko ɗo en kitkitinnaani ɗum uridu illa al islaha ma stata'tu kadi joni noon yuwaffaq aw la yuwaffaq ko ɗon wonata golle ɗen kono ko ɗo o faala khamisan wa akhiran ko ɗo gasi ɓe maaki ina jeeya e faljereji jamatu tablir attahdith bil ahadith daifa wal mawdu'a wama la asla laha ɓe ɗuuɗi dallinorde hadis ji lowɗum hadis ji ko ala asli ɓe nodda yimɓe ɓen e golleji labaɗi ɓe dallinoro hadis ji lowɗi ɗum ɗon sella wonelaɗon alayhi salatu wassalam ɓe maaki iyakum wa kasrat al hadis anni taw ɗuɗɗin haala e am mi wi'i man qala alayya fala yaqulanna illa haqqan aw sidqan tagoto no wi'u mi wiɗi sina goonga faman qala alayya ma lam aqul falyatabawwa maqadahu min annar oɗo hadisi jokkay kala dallinorɗo hadis mawdu baki moynena ka ko faljere ɓe maaki waman qala inna bada ahli l ilm kala wiɗo yoga e karamokoɓe gandal yujizuna tahdith bil hadith daif hiɓe dagina dallinorgol hadis lowɗo fi fadaili l a'mali ka golleji moƴƴuɗi fa huwa lam yafi bima shtaratuhu o timminali addude kamɓe kadi koɓe addi kon fof wono ɓe waɗirnono e yi ko seeɗa o taƴi o addi wa huwa alla yastadda da'fu l hadis sharti on konde tawde hadis on da'fu on settiɗa ha wa an yakuna mundarijan tahta aslin e tawgol hadis on no sori sengol e asli tabituɗo walla yastahira al amalu bihi ene lollirta gollitirgol hadis on ala anna sahiha annahu la yajuzu at-tahdith illa bima thabata wondude enen ko suɓiɗen no selli ko tawde sellata dallinorgol hadis siwona hara ko selluɗo wo wa ida haddatha biddaifi wal mawdu wa ma la asla lahu kala yewtuɗo hadis daif ma mawdu yajibu no waɗɗi alayhi no bayyana no haani o feññina annahu la yajuzu al amalu bihi o holla yimɓe ɓen ko sella kon haana gollitirde ɓe nganndi cheikh muqbil no wolde ko laaɓi haa jooni ɓe maaki hey gila ɗo noon heɗitoɗe hannde en yiya cheikh muqbil ɓe pusay hannde faandu kulatu tajiri wiyoɓe mu wasana ko biɗa hankin e yino ɗum goy hankin ndu fusu no few ka ko hannde rawnete ɓe maaki ɗo wiwgol neɗɗo sino ruttede ko moƴƴere makko wowlataake cheikh muqbil ɓe landa fi jamatu tablir ɓe ruttayɓe woni ka ɓe waccayɓe woni fo ɓe woni wolde ka ɓe maaki fa hadihi umurun hamsa ko ɗiɗo piiji jowi tu naffir woni doginde kasiran ko ɗuuɗi minan naase yimɓe ɓen an da'awatihim ga e noddandu maɓɓe ɗum
kala mo yiɗa noon no taw jokku jama tablir ton jokku jama tablir ko gootum e ɗiɗo joyi o ɓaarorto o ɓaaroro o rentina e maɓɓe joni cheikhu mukbil ɓe maaki fa asallaha miɗo tanƴini allahu on an yuwaffiqahum listidraki dhalika nde allahum hawrindinta ɓe e uddugol ɗe jolɗe ha jama on acca ɓe tukkugol hiɓe yiɗani ɓe moƴƴere ka ɓe yiɗa amani en yiye hande mo wasana ko laaɓi poyɗo dhikru lhasanati wassayi'at fi rad en yiya cheikhu mukbil waɗay ɗum wa huwa min ulamai ljarhi wa taadil fi hadha al asr ka min almuhaddithin aywa tawi kadi ala annana la ilaha illa allah jogoɗen ɗon hande si goɗɗo wowli ɗum ɗo yaasi sina o wi ko cheikhu mukbil wowli mi wowli o walataka sunna nder ka o waltaga eyi cheikhu mukbil en yiɓeɗo addano ɗum ɗo fof kaɓe addi ala ga cheikhu mukbil ɓe maki nde ɓe addi to ijabiyatuji ɗin ha ɓe gayni mubaraka sadiqa fi da'awatiha ha ɓe gayni ɓe maki ko ɗiɗo piiji jowi ɓe wona faljitirede ko ɗiɓe wona tukkirede miɗo tanƴini ka allahu on hawrindinta ɓe watta hakkil e ɗiɓe udda ɗi na labarre ɗum ɓe maki ala annana nuhibbuhum fillahi wa nazuruhum fi ijtima'atihim lima na'lamu min ikhlasihim wa in kanu muqassirina fil ittiba'i la ilaha illa allah kon ɗum hanno ɗum ɗo ara ɗo ka ko yuugol ngol tum si tawi ko yuugol ngol tum mo ɓe no wawi ɗum ɗon andi ko moƴƴere metti wowlude na bone na cheikh mukbil ɓe maaki ala noon faamede annana menen mukbil e wonduɗo e amen heddi siɗen wondi e maɓɓe en kala wonduɗo e amen menen mukbil nuhibbuhum menen meɗen yiɗi jama'atu tablighi nani fillahi kadi sabu allahu on tum la ilaha illa allah wo kadi wa nazuruhum menen men nototoɓe min juuroytoɓe fi ijtima'atihim ka tumbodire maɓɓe si ɓe noddi men notoytoɓe noddandu ndu yurma cheikh mukbil ko honɗum notantoɗon jama tablir si noddi on e suura mum e tumbodiral mum fi honɗum meɗen faala yo laɓɓinan men ɗum wo ko lima na'lamu min ikhlasihim ko sabu ko men andiri ɓe kon laɓɓinangol joomi men golle maɓɓe ɗen moodi golle boni hande ma golle moƴƴi goɗɗuñom woodi ko tabiti goɗɗuñom hande moƴƴi ma boni ka wiya moƴƴi boni fof goɗɗuñomum waɗi hande cheikh mukbil wi menen meɗen yiɗiri jama'atu tablighi sabu allahu on sabu meɗen andiri ɓe laɓɓinangol joomi men golleji maɓɓe ɗin wa in kanu muqassirina fil ittiba hay si tawi hiɓe raɓɓinɗinni ka jokkugol sunnaji nelaɗo selluɗi ɗi ɗum haɗata meɗen yiɗi ɓe en yifitnanno ɓeydade tum ndiyanɗanno ɓeydade tum ka loopal morta e tum woni dariɗo ɗo o unoto fewno no ɓoori jur en yii cheikh mukbil ɓe maaki kadi ñande goo fi nde yewtere wowlano goɗɗo wi ahi cheikh mukbil ruttikengol konngol honto addañin ɗum ma ara ɓe ruttike to ruttataɓe ɓe sekki ɗum ko tew wo cheikh mukbil ruttinoke ɗum awa si ɓe ruttike ɗum ɗo en ɓeyda heɓude ɗon kadi jaka ko tinnare wona wowlirede na dalil sina ɗum cheikh mukbil yiltata koye aya qur'ana ma e hadis ka na ɓe wowlira e aya qur'ana ɓe yilto ɓe wowlira hadis ɓe yilto o way ko faamu ɓe wowlirno faamu noon jaɓay tabitude e ɓorade ka aya qur'ana jaɓa e ɓorade cheikh mukbil maaki wa baadu si ɗum ɗo fof feƴƴi ɓe ɓeydude faqadu kasratu rasail risalaji ɗin ɗuuɗi fi raddi alayhim ruttugol jama tabligh mi hendi kadi buy e majji winduɓe rutti tabligh ɗuuɗi min hano jeeyayi ɗin mi andine miɗo andi wowluɓe fi maɓɓe ɓen mi majjaka komi wowli ɗo e maɓɓe kon risalatun li akhina fillahi falih on no ruttiɓe ha timmi wa risalatun li akhina fillahi muhammad bun aslam on kadi mi yiɗi ko wi kon e maɓɓe wo fa ansahu miɗo laaɓa reedu
wala bana kala siɗɗo julɗo reedu bi qira'ati hatayni risalatayni o janga risala ɓeeɗo on ɗiɗo risalaji ɗiɗi ko ɓe wi kon e jama tabligh o janga wiyana hoore makko cheikh mukbil ɓe gayni ɗum hande gandayi muwasana no dagi awa nani ɓe wi nde ɓe gayni ɓe fermiri wo walaysa ladayya shakkun mi ala sikke fiw bi anna manhajal jamaa wondema laawol jamaa on tablighi mubtada un ko sinca ɗum ko bida'a mi sikkitaki ɗum haɗilan mi wola moƴƴere maɓɓe ni mi ɓirritanoɓe mi yiɗaɓe mi juuroyoɓe haɗilan na wo wa in kana yujadu fil atba'i kadi rijalun salihuna miɗo andi laawol maɓɓe ngol ko mahangol e dow bida'a miɗo andi kadi noon no e maɓɓe yimɓe moƴƴuɓe kelɗuɓe nani ko cheikh mukbil on tumbidirde jama goɗɗo kadi daroɗa sonka ha wulla wiya mu wasana ko bida'a la ilaha illallah waaje wa sonka ha wulla mu wasana ko bida'a mubtada cheikh mukbil no wiya ɗo hiɓe moƴƴi hiɓe laɓɓini hiɓe tinni hiɓe faljiɗa meɗen yiɗi ɓe hiɓe mahi e biɗa noye maɓɓe moƴƴuɓe la ilaha illallah amu wasana no dagi nani si en wiyali no waɗɗi wiyan no waɗɗi ɓeyɗen hulɓinde hunde no waɗɗi mu wasana on no waɗɗi ko waɗi al adlu wajibun ka nunɗugol waɗɗaki mu wasana woni nunɗugol ɗum yiɗa ka waɗɗi no waɗɗi eyi mo wino cheikh mukbir ruttike ɗum ɗo yo addan e risala on eyi ndaren o seeɗa kala jogiiɗo deftere nden almahraju min alfitna so gayni ka tabligh gasi ɗon ko ihwanul muslimina hikkiti ɗon ko andirten cheikh mukbil ruttitake e ɗum ɗo ɓe addi risalaji ruttuɗi ɓe sappini ɗin no rutti jama'atu tabligh ka ɓaawo ɗum ɓe andini en no woodi wonɓe ɓe ruttude kono tawsi ɓe ruttitike ɓaawo nde ɓe yi'i ɗin na gasi ɗon waalike nde ɓe ari ka ihwanul muslimina fiyen faamu ɓe maaki nde ɓe windi fi ihwanul muslimina ko homɓe woni ɓe kamɓe tigiri ɓe waɗi ley cheikh mukbil hoto ka deftere ndara ley ɓe waɗi raqmu hamis ɓe maaki ilam anni min mukbil katabtu hadha mi windi fi jamaa ihwanul muslimina koko mi wowli ɗo hande qabla an alimma bi ahwalihim atto mi andude moƴƴa alhaaliji maɓɓe ɗin li anna hadha alkitaba ko waɗi nde ɗo deftere bihamdillahi min awailil kutubi no jeeya e defte arane fi raddi ka ruttugol alayhim e dow ɓeeɗo ihwanul muslimina wa bada dhalika nde ɗum ɗo feƴƴi kashafa hunci alwaqi'u kathiran ko ɗuuɗi min ahwalihim e alhaaliji ihwanul muslimina azzaiga oñiiɗi wa kaza alkuttabu windoɓe ɓen feññini ɓuri komi feññini ɗo kon fa jazahumullahu hayran on gandi ɓe wala ɗum ka tablighi ɗo hiɓe heddi ka ɓe yewti ɗo ko joni talhisa mooɓe gandi fulɓe fuuta ɓen womo jiiɓi no hani yarde ko jiiɓi ko ka homo jiiɓanta en tummidiri ɗo gila cheikhul islam ibnu taymiyya joni fi e yaru ko jiiɓuɗen ko mooɓe fuɗɗorɗen cheikhul islam ibnu taymiyya hakkunde maɓɓe e jahmiya e rafida no boni ɓuri tabligh ka cheikhul islam qirritani no ɓen ɗo moƴƴere maɓɓe nde ka noddangol joomi men ka ɓe yedduno ɓe qirritino ɓe weltori kadi ka biɗa maɓɓe on haɗali ɓe weltoro cheikh ibnu bas nde hewtuɗen ley gaafi tablighi ɓe maaki kamɓe ɓe andi tablighi ɓe hittina fi gandal hiɓe weltindi ɓe majji aqida on ɓe newnayo yaltido e maɓɓe yaada e maɓɓe ka daawa sina neɗɗo faltiɗo fi aqida on yaada e maɓɓe wallitoɓe sembina ɓe wallodira e maɓɓe e daawa on ko waɗi hiɓe andira wakkilagol e tinnagol moƴƴa e o daawa ɗon selli e cheikh ibnu bas ka sellano selli cheikh usaymin ɓe ari ɓe watti ɗon ɓe maaki siɓɓe meɗen ɓe ihwanuna jamaatu tablighi ko wakkiliɓe e daawa ko tinniɓe weltindiɓe e gandal weltindiɓe e ɗaɓɓugol gandal hittimɓe e daawa laɓɓinɓe ɓe woli moƴƴereji maɓɓe e boneji fof ɓe tumminiri ɓe wallini ɓe haɗi jaadugol e maɓɓe ma yaltidugol e maɓɓe
ɓe haɗali ka cheikhul albani ɓe maaki jama tablir ko yimɓe meereɓe ko suufiɓe ɓe ala moƴƴere fuu so ala ton ta goto yaltude maɓɓe ta goto jokkuɓe la hayra fiha ka ɓe négocie kamɓe ɓeeɗa ɓe fotti goɗɗo e maɓɓe yeddi aya qur'ana ɓay tawtali oya na yeddi ma ko nelaɗo way cheikh fawsan ari tawti cheikh albani moƴƴere ala e maɓɓe ko majjuɓe ɓe jogii biɗaaji ɓe jogii khurafatuji ɓe janga ta goɗɗo jokkuɓe ta goɗɗo ɗaɓɓu fuy ɓaawo maɓɓe ka ɓen ɗon kadi tawti cheikhul albani ɓeeɗo kadi ɓe yeddi aya qur'ana ɓe lundike maku nelaɗo cheikh arti ley seeɗa cheikh muqbil wacci ɓe wi ko jama mubaraka barkinaɓe laɓɓinɓe tinniɓe maruɓe batte nootaɓe maruɓe faljereji jowi minen noon meɗen yiɗi ɓe goy meɗen juuroyoɓe kadi meɗen andi kadi hiɓe jogii faljereji almuhim ɓeɗo en heɓi ɗo cheikhul albani e cheikh fawsan woni sengo ka na ɓe ñaawi jama tablighe ñaawore fottunde tawtuɓe ɓe wo ko kamɓe tawti cheikh ɗo ibnu bas cheikh usaymin cheikh muqbil ko darande wotere dari e jama'atu tablighe ka tawtuɗo ɓe wo wowli ko mantiɓe ma wacciɓe ko ɓen ɗon tawti ene no woodi e ɓeeɗo yaltinteɗo sunna ka salafiya fii no aybini jama'atu tablighi na no woodi e ɓeeɗo yaltinteɗo ka sunna ka salafiya fii no wowli moƴƴere tablighi wacci tablighi holli hiɓno maɓɓe moƴƴuɓe hiɓe laɓɓini hiɓe tinni min miɗo yiɗi ɓe no woodi yaltinɗo ɓe sunna e salafiya fii ngol ɗo konngol joni awa ko honɗum qaida on fermirte ulama'u sunna as-salafiya ɓe wi'i al ikhtilafu hawla shakhsi aw ta'ifati la yujibu tabdi'i al-mukhalifi hunjoɗen hoɗo lurrugol ɗiɗo e karamokoɓe diina ɓe ñaawugol kaarijo ko biɗayankoje o yawiya on ko biɗayankojo mi tawtaɗo min komi faami on ko sunnayankejo salafiyankejo ɓeɓe lurdi ka ɓe lurrani karamokoɓe sunna wi ngol ɗo konngol ngal ɗo lurral fi ñaawugol o hana ñaawude goto e ɓeeɗo ko biɗayankoje ka sunna ɓe hendoto ferde kaarire ko sunnayankore ko biɗayankore ɓen no wakkili ɓen ɓe ala nafoore ɗum ɗo kadi hana bonnude hakkude lurruɓe ɓen kano haani bonnude awa gila hande mi tanjini en andi ko woɗen e fi jamatu tablighe ka si en yii waccuɗo ɗen andi ɓe o ñentini ɓen ɓe o tawti ɓen ka si en wii aybinɗo ɗen andi ɓe o tawti ɓe o ñentini ɓen ka mi sikki waccuɓe ɓen e aybinɓe ɓen waccugol ngol yaltinaali ɓe ka sunna aybingol ngol yaltinaali ɓe ka sunna awa si en ari ga enen kadi en lurri ɗum tan yaltinir gooto ɗum ka sunna kori kono yaltinirten goɗɗo sunna fii ɗum en faami jooni ma fo ko ɗum ɗo faalnoɗen yewtude ɓayri landama en yii wi'uɓe si neɗɗo wi'aali jamatu tablighe ko suufiiɓe ɓe alaa nafoore ɓe moƴƴa ɓe alaa hay hunde haray o yalti sunna salafiya o lundike salaf wiɗen ngol konngol no janɗi ko wowluɗo ɗum on haray lundi ɓe annda yo allah on faamin en artiran e ko nafata en ko so tawi woodi ko hawrodiri e muɗum e sawab ko ɗum tu woni ko faalaɗen ɗum joɗɗini en si tawi woodi ko faayini e mum feewaali ɗum joɗɗina en ɓen toro yaafotoɗo on bonaɗo e muɗum on faljaɗo e diina muɗum kan yo yaafano en ɗum sabu haray na e gooto boniɗen na e gooto faljuɗen sina e joomi men diina makko kana kanko jeyi diina alhamdulillahi naamo wiɗen naati sunna o naati sunna naamo wiɗen yalti o yalti hanno no hulɓini komo joomi men wi ko sunnayankejo nelaɗo maaki ko sunnayankejo o waɗi ɗum si aduna o fof yaltinimo emo nderga ka mo joomi men e nelaɗo yaltini si aduna o fof rondike mo naati ɓeɓata lawol ka o naatira ɗum ɗo ko hayra in uridu illa al islaha ma stata'tu wa ma tawfiqi illa billahi alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib
إن تجد عيبا فسد الخلل جل من لا عيب فيه وعلى. تم الكلام وربنا محمود وله المكارم والعلا والجود. وعلى النبي محمد صلواته ما ناها قمري وأورق أود. سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.